إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ДоьалгӀа жуз, кхоалгӀа сурат, сурат Али Ӏимран, 110-гӀа аят. Дала кхидӀа боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون. Дала кхидӀа деш къамел ду вайга. Шу ду хаьржина уггар дика уммат, боху Дала. Стен тӀехь ду дикалла вай? Стен тӀехь ду шу дикалла? ХӀун бахьана долуш хилла шу дика аьлча? أخرجت للناس تأمرون بالمعروف. Аша нахе олу диканиг де боху. Кху тафсирехь диканиг де алар хӀун ду боху? Дела цхьаъ варе кхойкхуш боху. إلى التوحيد. АллахӀ цхьаъ варе кхойкхуш боху. АллахӀ цхьаъ муха ван веза? АллахӀ цхьаъ вар муха ду? АллахӀ муха вовза веза? АллахӀ муха веза веза? Дела цхьаъ варе кхойкху боху. تأمرون بالمعروف, дикане кхойкху. Амма шел дика хӀума кху дуьнен тӀехь цхьаьллиг цхьаъ а дац, шел беркате хӀума а кху дуьнен тӀехь цхьа а цхьаъ дац, АллахӀ цхьаъ вар санна. АллахӀ цхьаъ веш волу меттехь беркат хир ду, маршо хир ю, паргӀато хир ю. Амма зулам, кхерам, и маца боху хьуна аьлча, АллахӀ цхьаъ вар цигара дӀадаьккхича. ТӀагӀут циге хьадиъча, тӀаккха нехан даг чу кхерам боху, цара ойла йо, тӀаккха муха рицкъ доккхур дара, муха хӀун хир дара, даиман цхьана хӀуманах кхоьруш хуьлу уьш, даиман цхьана хӀуманна сагатдеш хуьлу уьш, даиман цхьана хӀуманах ларлуш хуьлу уьш, хӀара ма хилахьара, хьал хирхьара, и лаьара, и ца лаьара бохуш. И шадерриге маца хуьлуш ду? И уггар дика хӀума дӀадаьккхича. И дика хӀума хӀун ду? АллахӀ цхьаъ вар ду. Цундела Дала боху: أخرجت للناس تأمرون بالمعروف، أي تدعون الناس إلى التوحيد, аьлчи боху тафсирехь. Аша нах кхойкху АллахӀ цхьаъ варе. Шу АллахӀ цхьаъ варе кхойкхуш мел ду, шу уггар дика нах ду, боху Дала. ХӀунда аьлча: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Ша кхоьллина ма дац я джиннаш, я адамаш шена Ӏибадат данне бен, боху Дала. Амма эцу хӀумане хьо кхойкхуш валахь, хьо уггар диканиг ву боху нахах юкъахь. Уггар диканиг ву хьо, боху Дала. تأمرون بالمعروف, аьлчи, аша кхойкху нах АллахӀ цхьаъ варе, кхидӀа долу диканашка а. وتنهون عن المنكر. Вочу хӀуманах нах буху а туху аша. Тафсирехь хӀун боху вон хӀуманах? Ширках. Делаца накъост веш долу хӀуманах нах бух туху аша. ТӀе ца идбо аша, бух туху аша. Цундела, масала, цхьа хаттар кхолладелча, шарӀехь, къаьсттина тавхьидан догӀуш долу, и хӀума мегий те я ца мегий те аьлла. Эцу Ӏеламстаго, нагахь санна ша уггар дика стаг валахь, цо нах бух туху, нах бух туху цо эцу ширках, герга ца буьту цо. Масала, Дала ма боху: ولا تقربوا الزنا, шу герга ма гӀойла зинан. Зина, нахаца леларна, цунна герга ма гӀойла шу, боху Дала. Аьлча герга вахар хӀун ду зина? Хьажар ду, хьарам йолу зудчуьнга. Юха цуьнца къамел дар ду, цунна улле охьахаар ду. Иза герга вахар ду. Цундела Дала зина ма де ца боху, цигахь герга а ма гӀойла шу боху. Цо хӀун гойту? Ширканна кхин гена вала везаш ву. ХӀунда аьлча зина-м ахь дичи, хьо маца вахана ялсамане гӀур ву. Амма ширк ахь дахь, хьо цкъа а ялсамане гӀур вац, и ю цигахь йолу башхо. Цигахь йолу башхо и ю. ТӀаккха хьоьга Дала: ولا تقربوا الزنا, зинан герга а ма гӀо бохуш хилча, ширканах герга ваха хьо кхин чӀогӀа ларвала везаш ву. Къаьсттина кхечу хьадисехь элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма-аллара, ширк иза буьйсина кӀарура Ӏаьржа. Буьйсина тӀулга тӀехь догӀуш долу Ӏаьржа зинтиг санна тӀедогӀу. Аьлча тӀаккха хьо цуьнах кхера везаш ву. Элчано аьлла, масала, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «الحلال بين والحرام بين وبينهما المشتبهات». Хьанал дерг билгалдаьккхина ду, хьарам дерг билгалдаьккхина ду. Амма царна юкъахь а шеко йолуш хӀума ду. ТӀаккха кхидӀа боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: шеконах ларвелларг хьарамчу хӀуманах ларвелла, амма шеконах лар ца велларг хьарам хӀума чу воьжна. Цундела муьлхха цхьа хаттар далахь, масала, хьалоцур вай я Ӏеламчу нахана юкъахь, и дича ширк ду, дац, я мегаш ду, дац, Дела цхьаъ вар ду-кх я ца ду-кх аьлла, масала. Цхьаболу Ӏеламчу нахана тӀе а тевжина хьо и деш валахь, кхечу Ӏеламчу наха и ширк ду бохуш, хьо хьарамчу тӀе вузуш ву. ХӀунда аьлча Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма боху, хьаналниг билгалдаьккхина, хьарамниг билгалдаьккхина, цаьршинна юкъахь шеко йолуш долу хӀума ду. Масала, Ӏеламнах бекъабелла цхьана хаттарехь, мегий, ца мегий аьлла. Хьалоцур вай ширках лаьцна, цхьа Ӏамал ю, масала. Амма Ӏеламнах бекъабелла, хьала а вац, цигахь шеко ю. Уггар лахара цигахь шеко ю. Амма хӀетте и шеко йолу хӀума дикъахь, цхьаболчара мега аьлла, хьо хьарамчу вуьйзий. ХӀунда аьлча шеко йолу хӀума ахь дина дела. Массеран Ӏеламнехан хила болу барт болуш хӀума доцун дела. Аьлча массо а чу Ӏеламстага и мега ца бах, цхьаболчара бен. Цундела хьо хьарам хӀума чу воьжна. Цундела эцу хӀуманах ларвала веза. Цундела «وتنهون عن المنكر». Тафсирехь муха боху: «وتنهون عن الشرك». Аша нах ларбо, бух туха ширках. Аьлча нагахь санна цхьа хаттар далахь, и хаттар кхолладелла далахь, и хӀума ширке чу вузуш ду я дац? Цхьаболу Ӏеламчу наха, масала, шеко ялахь и чу вузуш долу, и хӀума ахь ма де олу эцу нахе. ХӀунда аьлча баккъалла и хӀума дар ширк хилахь, ахь хӀунда эгабо тӀаккха уьш эцу чу? Ахь уьш ларбан беза тӀаккха. Муха цу чуьра арабаха беза ахь уьш? Церан дуьне карардалийтина, Дела цхьаъ вар церан лардан деза. ХӀунда аьлча хӀара дуьне хьан карахь хилча, хӀара маца даьлла хьан карара дер ду, хьуна эхарт дийнахь оьшург дерг хӀун ду? Иза тавхьид ду, Дела цхьаъ вар ду. ХӀунда аьлча эхарт дийнахь эр ма дайца Дала, керстанал дина хьан вийна волу стеге: хьайн карахь я дашо лам хилча, я ша долу дуьне хилча, хӀинца иза хьалур дарий ахь, хьо жоьжахатех кӀелхьарваккхар аьлла? Лур дара, эр дара цо ша. ХӀинца и ша долу дуьне шен карахь хилча, схьалур ма дара цу керстага, хӀинца шена яздина долу и жоьжахатин Ӏазабах ша кӀелхьарваккха. Дала боху тӀаккха цуьнга: ша хьоьгара кхин кӀеззиг ма дара дехна. Ша хьоьгара дуьне ма ца дехнера. Ша кхин кӀеззиг дара хьоьгара дехнарг. ХӀун дара ша хьоьгара дехнарг? Ша цхьаъ вар, шеца накъост ца вар. Ша и дара хьоьгара дехнарг. Амма хьо дуьхьал велира. Амма хьо дуьхьал велира. Цундела Ӏеламнах, хьехам беш болу нах, уьш муха хила безаш бу? Дела цхьаъ варе кхойкхуш, ширках уьш бух тухуш, муьлхха шеко йолу хӀуманах юха уьш бух тухуш. ХӀунда аьлча Ӏеламчу нехан я къовсам балахь, и хӀума мегаш ду я мегаш дац аьлла. Амма и мегаш доцуш, амма хӀетте хиллехь, ца хааро кӀелхьар ца ваккха дела. Ца хааро кӀелхьар ца ваккха. Я дуьнен чохь, масала, ахь стаг вийча, я хӀума лачкъийча, хӀан, суна ца хаьара мегаш дац аьлча, хьо кӀелхьарвер вац я дуьненахь, я эхарт дийнахь. Ца хааро кӀелхьарвоккхуш хилча, Ӏилма ца хаар хир дара дика, хаар хир дацара. Дала хӀунда бохуш ду: «فاعلم أنه لا إله إلا الله»? Хьуна хаийла, АллахӀ бен кхин Дела воций хьакъ волуш шена Ӏибадат дан. Дера дуьйцу хьуна, и хааро хьо кӀелхьарвоккху дела. Ца хааро хьо кӀелвохуьйту дела. Хааро хьо ялсамане, ца хааро хьо жоьжахате вохуьйту дела. ХӀунда аьлча Ӏилма ца хиъча, хӀума ца хааро стаг кӀелхьарвоккхуш вац. ТӀаккха и кӀелхьарвоккхуш хилча, тӀаккха пайхамарш бахкийтар, Ӏеламчу наха ма-аллара, бахкийтар маьӀна хир дацара, хӀунда аьлча хӀара нах бу ца хууш. ТӀаккха ца хааро уьш кӀелхьарбохуьйтуш, бохуш хилча, тӀаккха царна пайхамарш хӀун дан бохкуьйтуш бу? Муха пайхамарш бохкуьйтуш бу, царна ца хаа, хаа а хаийтина, уьш кӀелхьарбахийтархьама бохкуьйтуш ма бай уьш царна. Ца хиъча уьш кӀелхьарбохуш хилча, царна пайхамар вайтар цхьа а маьӀна дац, хӀунда аьлча уьш иштта гӀур бу ялсамане. Амма шайн ца хаар бахьана долуш, шайна хьалха диъна долу Ӏилма цара дицдар бахьана долуш, бовлу ширкан чу эгар бахьана долуша, пайхамар воху царна: «ХӀай нах, хӀай, шу керстаналле чохь ду, шу ширкан чохь ду, Делаца накъост вар тӀехь ду. Шу ийманаш дуьйла, шу дохкохь довла, тоба де, декъала хир ду шу», аьлла бохуш ма бай цу пайхамарш. Амма царна ца хиъча уьш кӀелхьара бохуш хилча, тӀаккха пайхамарш бахкар бахьана маьӀна хир дацара, хӀунда аьлча ца хаьара уьш кӀелхьара бохуш бу. ТӀаккха пайхамар тӀаккха кӀелхьара ваккха вохуш ма вай царна. Цундела Дала боху: «كنتم خير أمة». Шу уггар дика уммат ду шуна. «أخرجت للناس», нахана юккъахь уггар билгал, уггар хьалха даьккхина. 70 уммат дарий хьалха дӀадахана долу. Царах уггар волий дерг ду хьо уммат аьлла билгалдаьккхина ду вай уммат. Стен тӀехь ду и церан, цуьнан дика хилар стен тӀехь ду? Стен тӀехь ду цуьнан дика хилар? «تأمرون بالمعروف». Аша кхойкху нах АллахӀ цхьаъ варе боху тафсирехь. «وتنهون عن المنكر», аша нах буха туху АллахӀца накъост вар тӀехь. ХӀара хӀума дича АллахӀца накъост вар ду хьуна, и ма делахь, олу цо. Хьо чуьйшкхате вур ву хьуна, АллахӀ цхьаъ вар иштта ду хьуна, олий цо цунна хьоьху. Уггар дикалла и ю адаме. Уггар кху дуьнен тӀехь воле волу стаг, иза АллахӀ цхьаъ варе кхойкхуш верг, цуьнца накъост ма ве олуш верг ву. Шел воле стаг ван вац кху дуьнен тӀехь. Цул. ХӀунда аьлча уггар боккха бохам кху дуьнен тӀехь Делаца накъост вар бу. Цул боккха цхьаллиг цхьа бохам бац. Нах байар, кхидӀа долу зуламаш, нехан даьхнаш хьадахар, уьш даккхий зуламаш ду, уьш даккхий къинош ду. Амма уггар доккха къа, Дала цкъа а гечдийр доцуш долу, иза АллахӀца накъост вар ду. Цундела и даиман дуьйцуш хила дезаш ду. И ца дийцаро нах цу ширкан чу эгабо. Масала, Нухь-пайхамарийн къам, Ӏалайхиссалам, ширкан чу ма эггийца уьш? Лут-пайхамарийн къам ширкан чу ма эггийца уьш, Ӏалайхиссалам? ХӀуд-пайхамарийн къам, Салухь-пайхамарийн къам, ИбрахӀим-пайхамарийн къам, Ӏалайхимуссалату вассалам. Иштта кхидӀа болу пайхамаршийн къаьмнаш, эцу ширкаш чу эгга уьш. ХӀунда эгга уьш? Хуучара ца дийцина Дела цхьаъ вар. Хуучара ца аьлла, хӀара ма де. Хьеха ца хьехна, бух ца тоьхна уьш. Хьеха ца хьехна цара АллахӀ цхьаъ вар, бух ца тоьхна цара уьш АллахӀца накъост варх тӀехь. Цундела и къаьмнаш тиладелла. Юха уьш нисбан пайхамарш бахкийтина, Ӏалайхимуссалату вассалам. Амма цара уьш къобал ца бина. Цундела эцу нахах хӀун хилла, Дала и къаьмнаш хӀаллакдина. Нухь-пайхамарийн къам, ХӀуд-пайхамарийн къам, Салухь-пайхамарийн къам, Лут-пайхамарийн къам, ИбрахӀим-пайхамарийн къам, хӀун хилла царах? ШуӀайб-пайхамарийн къам, Ӏалайхимуссалату вассалам. Уьш ша берриге жоьжахате бахна. Уьш хӀаллакьхилла. Цхьа масех царах ийман диллина воцург. Ийман диллинарш масех пӀелгаш тӀехь багарбаллале бен ца хилла, уьш кӀелхьарбаьхна, кхидӀа берш ша долу и къаьмнаш АллахӀ Дала хӀаллакдина. ХӀунда? АллахӀ цхьаъ вар цара ца дийцина, АллахӀца накъост вар цара бух ца тоьхна. Цундела муьлхха къа шеко йолчу дерг тӀехь АллахӀца накъост хуьлуш долу, шеко хуьлуш дерг тӀехь цу къах вухатоха везаш ву, цу къан тӀе и ду везаш вац, мегаш ду хьуна и бохуш. И вухатохаро декъала во, цу тӀе и даро дакъаза воккху. ХӀунда аьлча, хӀара дуьне хьан карахь хилча, хӀара дуьне хьан карара дер ма ду. Эхарт дийнахь хӀара дуьне ю хьайн карахь хилча, ахьа и дӀалур ма ду, хьо жоьжахатин Ӏазабах кӀелхьарвалийта. Цундела хьоьгара и дуьне деха а ца доьху, ва ма везара ша цхьаъ вар. Муьлхха хӀума хьуна тӀе Ӏоттаделла долу, АллахӀца накъост хуьлуш и далахь а, и хӀума Ӏаддита деза. Хуьлийла иза я кхеле воьдуш, хуьлийла иза я харжаме воьдуш, башхо а яц. Иза ша дерриге а тӀагӀут ду, я кхеле вахар, я харжаме вахар. Иза Делаца накъост вар ду. Иза ширк ду, и мегаш дац, и хьарам ду. Цундела эцу хӀуманах нах бухтоха беза, тӀе и до ца беза. ХӀунда коьртаниг адамо лардан дезаш дерг АллахӀаца накъост вар ду. И лардо цара. АллахӀаца накъост вар лардо цара. Аьлчи накъост ца веш, цу тӀехь къахьоьгу цара. АллахӀаца накъост веш долу хӀума Ӏаддуьту цара. Шеко ерг тӀехь, Хууш долчул совнах, шеко ерг тӀехь, хӀунда аьлча и хӀуманна баккъалла иштта далахь, тӀаккха чу вужуш хуьлу дела. Шеко йолу хӀума Ӏаддуьту, элчано ма-аллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Царна юкъахь шеко ерг ду. И шеко ерг бусалба стага Ӏаддуьту, ца вожархьама, баккъал и хьарам далахь, хьарам чу. Коьртаниг АллахӀ цхьаъ вар долу дела. Дахарехь коьртаниг АллахӀ цхьаъ вар ду, ва ма везар. КхидӀа долу хӀума шадерриге шолгӀа ву, кхоалгӀа ву, итталгӀа ву, тӀегӀан тӀехь ду. АллахӀ цхьаъ варар коьрта цхьаллиг цхьа хӀума да а дац. Массо а чохь, массо а кӀажахь, массо а маттана тӀехь, массо а коьрта чохь, массо а дагана тӀехь дуьйцуш дерг, хьоьхуш дерг и хила дезаш ду. Нагахь санна массеран коьрта чохь, матта тӀехь, дагана тӀехь, кӀажахь, хӀусамехь АллахӀ цхьаъ вар дуьйцуш делахь, АллахӀ Дело цаьргара беркат дӀахедар ма дац. АллахӀ Дала зенах, зуламах ларбийр ма бу уьш. Хьанал рицкъ хир ма ду царна. Даиман тешамехь хир ма бу уьш. ПаргӀат хир ма ду церан дегнаш. ХӀунда аьлча АллахӀ цхьаъ вар цара лардо, тӀаккха Дала уьш ларбо. «Насуллаха фанасияхум», боху Дала. АллахӀ вицвира цара, тӀаккха Далла уьш бицбелира. Амма нагахь санна хьуна АллахӀ дагавогӀу, тӀаккха хьо Далла дагавогӀу. Аьлчи, ахь АллахӀ хьахавахь, ахь АллахӀ цхьаъ вахь, Дала хьо дӀа ца тосу. Цундела Дала чӀогӀа харжуш ду хӀара уммат. «Кунтум хайра умматин». Шу уггар дика уммат ду шуна. «Ухриджат линнаси», нахана юккъахь, массо а чу нахана юккъахь уггар дика уммат ду шуна шу. Стен тӀехь ду шу? «Таъмуруна бил маъруфи», диканиг де олу аша нахе, аьлчи АллахӀ цхьаъ вар дуьйцу аша. «Ва танхавна Ӏанил мункари», вониг ма де олу аша, аьлчи уггар хьалха АллахӀца ширк дар дуьйцу аша. ХӀара хӀума дича ширк хуьлу шуна, ма делаш аьлла. «Ва туъминуна биллахӀ», боху тӀаккха Дала. КхоалгӀа боху Дала. АллахӀца ийман дуьллу аша. Ӏеламчу наха хаттар дина кхузахь. АллахӀца ийман диллар ма дайца хьалха. ТӀаккха ма дайца Делан цхьаъ хьехам бар. АллахӀца ийман дилларца ма дай хьалха, тӀаккха ма дайца ламаз, марха. Амма хӀетте а Дала хӀу аят чохь и кхоалгӀаниг хӀунда боху, боху наха. КхоалгӀаниг хӀунда аьлла? Аьлчи, «Таъмуруна бил маъруфи ва танхавна Ӏанил мункари», диканиг де олу аша, вониг ма де олу аша, «ва туъминуна биллахӀ», юха АллахӀца ийман дуьллу аша. И кхоалгӀа хӀунда аьлла Дала, дуьххьара хӀунда ца аьлла боху Ӏеламчу наха. Цигахь жоп луш ду Ӏеламчу наха. И шиъ чӀогӀа коьрта хӀума хилар. И шиъ чӀогӀа коьрта хӀума хилар, и нахе Дела цхьаъ варш аша дийцар сацадахь. Ширк аша дийцар сацадахь, хууш дара аьлла Ӏаддитина. Масала, суна хаьа Делаца накъост вар муха ду, Дела цхьаъ вар муха ду, суна хууш дара хьо цхьа, и дайдина Ӏад Ӏай хьо. Меттахь дӀаволалуш ву хьо, цу чуьра аравала боху Ӏеламчу наха. Жим-жим, хьайна хаа а ца хууш. Цундела и даиман дуьйцуш хила дезаш ду хьан. Масала, АллахӀ воцчуьнга кхайкха мегаш ца хилар, даиман хьайна-хьайна дийца деза ахь. Хьайн чохь и дийца деза ахь. Царна хууш далахь, хууш дацахь, шозза а. АллахӀ воцчуьнца дуй баа мегаш ца хилар, даиман дийца деза ахь. Хьайна хаахь, ца хаахь, кӀордо йиш йолуш хӀума дац, хӀунда аьлча и Дела цхьаъ варан хаттар ду. Эцу кепара кхеле вахар, муьлхха кхидолу хӀума, даим чохь дийца деза, АллахӀ воцчунна кхин цхьа а хьукам дац аьлла. Хьо и дуьйцуш мел ву, хьан чохь беркат хир ду, хьан чохь АллахӀ цхьаъ вар хир ду, цкъа дӀа а дер дац. «Ва туъминуна биллахӀ», тӀаккха АллахӀца ийман дуьллу аша боху. Аьлча и АллахӀ шаьш цхьаъ вина волу АллахӀ, аша и лардо. Шаьш АллахӀца диллина долу ийман, аша АллахӀца диллина долу ийман лардо аша боху Дала, амр бил маъруф ва нахьи Ӏанил мункар хилар бахьана долуш. Аьлча диканиг де, вониг ма де алар бахьана долуш, лардеш ду аша АллахӀца диллина долу ийман боху ду боху Ӏеламчу наха цуьнан маьӀна. Цуьнан и нахе и Дела цхьаъ ве алар, Делаца накъост ма ве алар, и дукха чӀогӀа коьрта хӀума хиларна, ийман диллар Дала кхоалгӀа диллина кху, кхоалгӀачу тӀегӀан тӀе диллина кху аят чохь. И чӀогӀа коьрта хӀума ду. «Валав амана ахлул китаби лакана хайран лахум». Амма и ахлул китаб, жуьгтий а, жӀар динехь берш, цара ийман диллича, царна шайна дика дара-кх и боху Дала. «Минхумул муъминуна», царах цхьаберш ийман диллина а бу, масала, Ӏабдуллахь ибн Салам санна, иза жуьгтийн Ӏеламчу нахах воккха Ӏеламстаг хилла ву, амма цо Элча волчу веана, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, баккъал шена пайхамар вуй хиъначул тӀаьхьа, цо цуьнга ийман диллина, иштта цуьнан кхин асхьабаш хилла, Ӏабдулла ибн Салами. Цара ийман диллина. Юханехьа цаьрца мостагӀалла кхайкхийна вукхара, вукху жуьгташа. ХӀара эцу ийман тӀехьа цунна гӀанна а гина, ша ялсамане вахана. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и цунна тида а тидина. Иштта иза элчан асхьаб хилла. Жуьгтийн чӀогӀа воккха Ӏеламстаг хилла ву иза, амма цо дилла ма-деззара ийман диллина, цуьнан доттагӀош цхьа кӀеззиг хилла уьш. Виъ-пхи стаг иштта. Уьш чӀогӀа юха емал бина вукхара. Амма царна бала дӀабац цу тӀехь, АллахӀ шаьш ван ма-веззара цхьаъ вича. Цундела Дала боху уьш: «Минхумул муъминуна», цу ахӀлул китабах цхьаберш ийман диллина бу, «ва аксарухумул фасикъун», цхьаберш фасикъ нах бу. Кхузахь дуьйцуш долу доккха фасикъал ду, дуьйцуш дерг, аьлча дин чуьра ара волуш долу фасикъал. Аьлча дукхаберш царах керстий бу боху Дала, кхечу маьӀне аьлча. Жуьгтех болу дукхаберш керстий бу. «Лан ядуррукум илла аза». Дала кхидӀа боху, Ӏабдулла ибн Саламега, тӀаккха цуьнца ийман диллина болчу нахега, и таханлерчу дийнахь ийман диллина болчу нахенна Дала боху: «Лан ядуррукум илла аза». Шуна цхьа жимме бен зе дийр дац хьуна цара боху. Масала, таханлерчу дийнахь хьо ийман диллина, хьо хила ма-веззара дӀахӀоьттича, хадо ма-деззара ахь хьайн мекх хадийча, хеца ма-еззара ахь хьайн маж охьа а хецча, кхидӀа долу, масала, ахьа, масала, элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ал-исбал, аьлча хечиг ког хьоркал охьабалийтара, охьаболуьйтуш верг, хечиг ког хьоркал охьаболуьйтуш верг, иза цуьнан и ког жоьжахати чохь хир ма бу аьлла элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цу хьадисо гойту, хечиг ког хьоркал охьабала йиш ца хилар. Ахьа и хьалакарчийца хьуна тухий цӀе туху. А, и хьенех ву, минех ву олий. Аьлча хьо элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлларг деш ву, хьуна цӀе яхийта. Хьо хӀара ву аьлла. Цундела Дала боху: «Лан ядуррукум илла аза». Цхьа жимме бен зе дийр дац шуна царна. Аьлча цӀераш кхухкур ю-кх цара шуна. Хьо и вай, хьо важа вай, хьо догар вай, хьо важа, хьо эцар ваийтина вай, хьо дочарна вохкавелла вай бохуш. Амма шуна бен дӀа ма хета боху Дала. Шу ийман шех диллина ду, тешаш шех ду. Шу бусалба ду. Цара хӀуъа дийцахь, шайн ийман дӀалеладе аша. Аьлча, хьайн хадо дезаш ду, хьайн мекх хаде, хьайн маж охьа а хеца, хьайн хечиг ког хьалакарчабе, я хьайн хечиг ког хадабе. Доцца аьлча, ша бохучу кепара, иштта шен элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, диъна долу суннатехь хьо чекхвала, цара и къамелаш даре хьуна цхьа а зе дац хьуна, цхьа жимма, бакъдерг аьлча, новкъа-м доху хьуна. Хьо иштта вай, вуьшта вай аьлча, муххале а хьо ву ца боху шен, хьуна тӀе цӀе кхуллуш хилча, хьуна новкъа доху. Хьо воцург хьуна ву баьхча, хьуна новкъа доху. Амма хьуна новкъа дарахь, эхарт дийнахь хьо царах воьлур ву, тахана хьоьх уьш беларх тера. «Ва ин юкъатилукум юваллукумул адбара». Амма уьш шух летча, уьш шаьш боьрша боцуш хиларна, уьш букъ тӀехь дӀа а гӀур бу шуна, боху Дала. «Сумма ла юнсарун», юханехь царна гӀо дан цхьа а хир вац. Аьлча хӀун ду хьуна аьлча, «латаджиданна ашаддан-наси Ӏалал хьаяти дунья ал-яхӀуда ван-насара». Хьуна уггар чӀогӀа дуьненах тасабелларш карор ма бу, жуьгтий а, жӀар динехь берш а, «валлазина ашраку», иштта АллахӀца накъост винарш а. ХӀунда? Царна хаьа эхарт дийнахь шайна лаца цхьаьллиг цхьа дика доций. Царна хаьа эхарт дийнахь шайга хьоьжуш ерг жоьжахати юй. Цундела уьш цу жоьжахати шаьш чугӀур долу дела, царна мелла а чӀогӀа дукха баха лаьа, цхьа минот баьхна, цхьа сахьт баьхна, цхьа де даьхна, царна уггар дукха шаьш даха лаьа, шайна эхарт дийнахь жоьжахати бен хир йоцун дела. «Дурибат Ӏалайхиму зиллату айнама сукъифу», иштта сийсазалла ю царна тӀеяийтина Дала. Уьш миччанхьа хилчи, уьш миччанхьа охьаховшарх кху дуьненна тӀехь, сийсазалла ю царна тӀеяийтина. «Илла бихьаблин миналлахӀи». Ша Делегара муш боцург, аьлчи Делегара бина барт боцург. Аьлча и муха хуьлу хьуна аьлча, масала, керста нахаца барт бо бусалбачу наха, тхо шух ца лета, аша санна джизья лахь, ял лахь аьлла. А меттахь уьш шаьш болчу Ӏад буьту, керста нах шаьш болчу Ӏад буьту, цара хӀора шарахь джизья ло, ял ло, борша стаг. ТӀаккха уьш Ӏад буьту. Уьш а боцурш. «Ва хьаблин минан нас», я нахах, я наха белла муш боцург, аьлчи, я нахаца бина болу барт боцург. Масала, бусалба пачхьалкх ю, Бусалба стага олу керстаге, керста пачхьалкхехь волу: ас дош ло хьуна, хӀума ма хир дац хьуна, хьан волу хӀокху тхан пачхьалкхе, масала, хьайн мах бе, хьайн гӀуллакх де. Эц керстагах куьг Ӏотта йиш йолуш вац цхьаллиг цхьаъ, цхьана бусалба стага дош деллехь. ТӀаккха цуьнан даьхни, цуьнан доьзал куьг Ӏотта йиш йоцуш массарна а хьарам хир ду. Цул совнаха хьадисехь ма-аллара, бусалба стага дош делла, я зимми, я бусалба пачхьалкхехь пурба а делла чохь Ӏаш волу керстаг, цуьнах куьг Ӏоьттина волу стаганна ялсаманан хьожу а кхетар яц аьлла ду. Цундела и ши стаг барт бинарг а, я дош делларг а ларвеш ву. Ша керстаг диъ декъе векъалуш ву, дуьххьарлерниг аз-зимми ву, иза бусалба пачхьалкхехь Ӏаш волу керстаг ву, барт бина хӀора шарахь жизьят луш, ял луш. Цуьнах куьг Ӏотта йиш йолуш вац. ШолгӀаниг иза ал-муӀахӀид ву, барт бинарг шеца. Цуьнах куьг Ӏотта йиш йолуш вац. Иза, цуьнах куьг Ӏотта йиш йолуш дац, цуьнан даьхни, цуьнан доьзал, шадолу хӀума хьарам ду. КхоалгӀаниг ал-мустаъман, иза муьлхха бусалба стаг ву, дош делла волу керстаг ву. Хьуна хӀума хир дац цунах. Цуьнах куьг Ӏотта йиш йолуш дац, цуьнан доьзал, цуьнан даьхни шадерриге хьарам ду. КхоалгӀаниг ал-мухьариб ву, бусалбачу нахана дуьхьала тӀом беш, бусалба нах бойуш болу нах. Цуьнан долу хӀума шадерриге хьанал ду. ВиъолгӀаниг ал-мухьариб ву, цуьнан хӀума шадерриге хьанал ду. Керстаг диъ декъе векъалуш ву. «وباءوا بغضب من الله», иштта царна АллахӀегара оьгӀазло тӀейогӀу. «من الله» бохург нийса цхьана Делегара йиъна Ӏаш йоцуш бохург ду, боху Ӏеламчу наха. «وباءوا بغضب من الله», АллахӀан оьгӀазло, АллахӀегара оьгӀазло тӀейогӀу царна бохург, АллахӀегара йиъна Ӏаш яц иза. Маликийн оьгӀазло йоьду царна тӀе, юха бусалбачу нехан оьгӀазло тӀе йоьду царна. «وضربت عليهم المسكنة», иштта Дала тӀеяздина царна, даиман гӀийла хир ду шу, къен хир ду шу, меца хир ду шу аьлла. Масала, керстаг даиман меца хуьлу, даиман саготта хуьлу, даиман кхоьруш хуьлу. Къаьсттина, масала, даиман керста наха дукхахьолахь бусалба нах байар бахьанех цхьа бахьана хӀун ду? Уьш даиман кхоьру, бусалба стаг цхьа жиммал кога ма хӀоьттина, цо со дӀахьокхур ву, ас и дӀа ца хьакхахь. Олий, иза хьалагӀоттий, дуий, юуш, ца юуш, саготталой, холчухӀуттий, кхералой, даг чу кхерам буссий хьалагӀоттуш ву иза. Цу тӀехула церан сиха барт хуьлу, церан барт хилар бахьанах цхьа бахьана ду, уьш кхералой. Кхералой уьш. ХӀунда аьлча Дала даиман даг чу биллина кхерам бу царна, паргӀато яц цаьргахь цкъа а. Цкъа далахь уьш кхоьру шаьш баларна, беллачу жоьжахате гӀур болу дела. ШозлагӀа далахь уьш кхоьру бусалбачу наха шаьш эшабан эшийча, шаьш церан куьйга кӀелахь хир долу дела. Амма царна мел долу-м чӀогӀа атта хир дара, цара АллахӀца ийман диллахьара. «ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله». И шадерриге Делан оьгӀазло царна тӀеяхар, царна сийсазалла хилар, АллахӀана уьш ца безар, бусалбачу нахана уьш ца безар, маликашна уьш ца безар бахьана хӀун ду аьлча, «كانوا يكفرون بآيات الله», уьш бара АллахӀан аяташца керстаналла деш. «يكفرون» аьлла дара бахьана долуша, хӀинца а керстаналла до цара, боху Дала. Аят ша шина декъе декъалуш ду, шарӀийя олуш, къадарийя олуш. ШарӀийя бохург иза даьхкина долу жайнаш ду, аьлча Таврат, Забур, Инжил, Къуръан, царах керстаналла до цара, жуьгташа, масала, Тавратах шаьш тешаш ду олу, Тавратах керстаналла дина цара, шаьш тешаш ду бохуш. ХӀунда дина хьуна аьлча, масала, цу Таврат чохь дуьйцуш ма дайца Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, куц, гӀиллакх. Иштта стаг вогӀур ву шуна, и вагӀахь, цуьнах ийман диллалаш аьлла. Цу чохь ма дайца и аят. Амма цара цо бохург ца до, ийман ца дуьллу. ТӀаккха цо хӀун гойту? Уьш Тавратах а ца теша. Шаьш теша бохуш, дийнахь, буса и коьртеш сеттош, дешам доьшу цара. Амма шаьш эцу аято бохуш долу ийман дилла бохуш долу ийман ца дуьллу цара. Цундела хӀун гойту, уьш Тавратах а ца теша, Къуръанах а ца тешар совнах. Доцца аьлча, Дала даийтина долу аяташах, Къуръанах, Тавратах, Инжилах, Забурах ца теша уьш, цара керстаналла дира цу кепара Мусага, Ӏалайхиссалам, доьссина долу Тавратах, цара керстаналла дира Забурах, Дауде, Ӏалайхиссалам, деана долу. Цара керстаналла дира Ӏийсах, Ӏалайхиссалам, цуьнга деана долу Инжилах, иштта цара керстаналла дира Къуръанах. Къадар е уьш а, масала, пайхамаршкахь долу муӀжизаташ ду, масала, Мусага, Ӏалайхиссалам, Ӏаса хилла, охьакхаваьлча цуьнах текхарг хуьлуш, цӀоган тӀера хьаэцча, юханехьа гӀаж дӀахӀуттуш. Эс кепара Ӏийса, Ӏалайхиссалам, иза а хилла, цамгар тоеш, я бӀаьрса хьадохуш, Делан пурбанца тӀе куьг ма хьаьккхина, я елла хӀума денъеш, Делан пурбанца, я поппарх хьаоьций хьоза деш, чу хӀуп ма аьллина, и хьоза денлой дӀадоьдуш, эцу кепара элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бутт беккъа шина декъе. Эцу кепара элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шина пӀелга юкъара хи даьлла. И шадерриге къадария аяташ ду, Делан ницкъаца хуьлуш долу. Амма царах шиннех керстанал до цара. ТӀе ца лоцу цара. Доцчарах ца теша, хӀара бозбанчалла ду олу цара. ويقتلون الأنبياء بغير حق, вай хьалха а дийцира иза. Амма Дала юха хьахдо хӀара хӀокхахь, иштта бакъо йоцуша пайхамарш бойу цара. Бакъо йолуш пайхамар вен бакъо яц, амма Дала бакъо йоцуш пайхамарш байар алар бахьана долуш кхин чӀагӀдеш элира боху Ӏеламчу наха. Цара Дала иштта алара, бакъо йоцуш цара пайхамарш бойу алара, кхин чӀагӀдеш олуш ду боху и Дала. Амма таханлерчу дийнахь пайхамарш бац, амма цара Ӏеламнах, тӀаккха Делан дин дӀадуьйцуш болу нах бойу, ара бухку, чу бухку, иза а кху чу догӀуш ду. Цара бойуш болу Ӏеламнах, цара чу бухкуш болу Ӏеламнах, цара махка бохуш болу Ӏеламнах, хьалха пайхамарш тӀехь леллинарг ду цара леладеш, уьш а кху аятан чу богӀуш бу. Царна байа пайхамарш бац, уьш балахьара уьш а цара бойур бара. Эхь ца хеташ, шаьш дийриг хӀума ма а ца хеташ. ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. И шадерриге цара хӀунда лело хьуна аьлча, уьш АллахӀна бу Ӏеса. ТӀех а буьйлу уьш. ТӀех буьйлу уьш шайн керстаналли тӀехь. Шайн керстаналли тӀехь и дӀа а даьккхина, ийман дуьллучу меттина, цара муххале а кхин тӀе и шайн керстаналли тӀехь а, шайн керстаналли чохь а кхин дӀа кӀорге чу боьлху уьш. Бусалбачу нахана хаа деза, шаьш даиманна и жуьгтий, и жаӀар динехь берш, уьш даиманна шайн мостагӀа буй, цкъа а дицдан мегар дац цара иза, даиман цара шаьш ца дезий хаа деза царна. Даиман. Дала боху, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا. Шу Ӏанненна Ӏийр ма вац шаьш, шу зе ца зуьйш. Иштта шуна хезар ма ду дуккха а зе а, зулам жуьгтех а, жаӀар динехь болчарах а. Амма нагахь санна аша собар дахь, шу АллахӀах кхера ма дезара кхера а кхерахь, иза даккхийчу хӀуманах хӀума ма ду, боху Дала. Иза даккхийчу хӀуманах хӀума ма ду. Цундела ийман диллина волу стаг даиман хууш хила веза. Керстаго цӀаьллиг цӀа бусалбачу стаганна дика дийр доций. ХӀунда аьлча цаьршинна юкъахь мостагӀалла ду. И мостагӀалла хӀокхо Дела цхьаъ во, вукхо Делаца накъост во. И ши барт болуш хила йиш йолуш дац, хир дац. Ийман, керстаналла ши доттагӀа хила йиш йолуш дац. Дела цхьаъ варий, Делаца накъост варий ши доттагӀа хила йиш йолуш дац. Цо гойту, бусалбий, керстий ши доттагӀа хила йиш йолуш дац. Аьлчи керстаго бусалба стаганна цӀаьллиг цӀа цхьаьллиг цхьа дика дийр дац. ЦӀаьллиг цӀа бусалба стага керстагах Ӏехавала ца веза, и велавелча, цо шена цхьа хӀума елча. Цунна хаа деза, цига бух дӀадиллина цхьа хӀума дуй. Уггар лахарниг, и бусалба стагга ша веза а везийтина, и галваккха. Уггар лахарниг и ду цуьнан. И бусалба стаганна ша керстаг веза а валийтина, и шен дин тӀера галваккхархьама ду цуьнан. Уггар лахара дӀадиллинарг. Доцца аьлча, бусалба нах, керста нах цхьаьний ялсаманехь хир болуш бац, бусалба нах ялсаманехь хир болуш бу, керста нах жоьжахатехь хир болуш бу. Уьш цигахь бу къаьстина, уьш кхузахь хила беза къаьстина. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.